Yesu kubwela mu Yeriko kukosolola chimenga mwabawu muva muntu jina jenda Zakayi uvwa mfumu wa balambu ishi babitadi mwena byuma bya bunyi uva muswe kumwana Yesu wakumanya ne ng'anyi kadibu muva ye muntu wa chitupa kavwa mwakumumwana bimpe bwa bunyi bwa bantu ke kudyanjila ye kumpala lubilu kubanda kumuchi wa sikomo wakumwana Yesu uvwane bwakuvichila mwabawu Yesu ufika mwabawu utangile ikulu wambila Zakayi ne Zakayi tuluka lukasi bwalu lelu njimwebe Zakayi kutuluka lukasi kwakijila Yesu nedisanka bantu bonso bavuba mwana nanku kufika bumunda bambane muntu ewu muye kutula kwa mwenji wa malu mabi kadi Zakayi kujuka kwambila mfumu ne mfumu njinku jadikela ne nimpeshe bapela cha bibiji cha bintu byanyi pangikala mushima muntu mwanga tama kutayende ni mupinga jila bungi abu misangu inayi ke Yesu kumwambila ne lelu wewe ni bene jebo bonsu nuji bafeta lufana bwalu wewe kabili uli muntu wakundelanga ni ya Abrahamu mwana wa muntu mufika bwakukebene kusunijila bantu bavwa Benjamini Yesu uvowelela kabili bantu bava bumva byonso abi lusumwini lukwabo bumuva Yesu babwipine Yerusalemu bantu bava bele mejine bukalenge bwamvile mukulu bukaripa kumweneka amumpindieyo ke Yesu kwambila bantu ne muntu kampanda wa mujiku ja bantu banema uvo uye kuditunga ja kulekula bwa kufeta kubukalenge kufingana nabu kwabo kayi mwanji kuya kubikila ibene muji mubende jiku bwa kubafesha muntu yonsu lukanu lwa mpaunyi kubambila ine nwendu lukane lukanu lwenu to nepanga afingana kadi bene jitunga jabo bavuba mukidi ke kutuma bubantu kuvwa yuye ne mukenjine katwena baso bwa muntu ewikala mukelenga wetu to kadi muntu wawu kupeta mu bukalenga ke kufingana yimu jitunga je kubikidisha ibene muji mubavwa yimuveshankanu bwa kumenya chibobo bafeti wakumpala kufika wambene mukalenga uwo mumpesha lukanulu mema kwenduluka kupete mikwabu jiku mukalenga kumwambane uwo mwenze bibi uji mwena muji muwansongo bumuvo mukumbesha muji mupimpane bintu bikese bingi mukushila nenkuteka mulombodi wabimenga jiku mwena muji mumuibidi kufika wambane mukalenga uwo mumpesha lukanulu mema kwenduluka kupete mikwabu itanu mukalenga kumwanda munene nginkuteka mulombodi wabimenga bitanu mwena muji mumuisatu kufika wambane mukalenga ke lukanu lweba lwampa unyelu mvo mululama muchitambala mvwa nkuchina bwalu uji mwene chikisi uji wangata bintu bilika bibyeba uno byuji kuyi mukulu mukalenga kumwanda munene uji mwene muji mumupi nenkosa chilumbu chebe bilonde shila myaku yeba uwo mumenya munji muntu wa chikisu ngangata bintu bilika bibyanyi nowa bindi chimukulu na kukwena muteka nkanu yani muchibuchilu chivwayi mwakumpetesha makasa bwa chinyi wewe mwenza nanku mujifingana janyi mvo mwakupeta nkanu yani nikasombela kaku ke mukalenga kuambila bantu babu mwabawune munyenga ilukanu lwampa unyala nulufila kudi ujine nkanu jiku kumwambila bune mukalenga seukaji na jiku mukalenga kwanda munene njinu shajikilene
muntu yonse ujine chintu neba mupeshe bifi kaji ujikayine chintu neba munyenga ni chikese chilinachi kaji bene lukuna banyi bawakaba ibaso bwa mema kwikala mukalenga wabu fika inabwa nubashifu mema mutali